poema épico y ambiental. A la amada tierra natal. La pasión de la diosa. Por Antonio Bolívar Campiño Montenegro. En otoño es la volcánica. En verano es la roca. En invierno es Blancanieves. Y en primavera es la diosa. Ella es la diosa de las alturas en la colosal andina cordillera. Se derrite de pasión ambiental en la era del calentamiento global. Rugir victoriosa eres de apoteósicas erupciones. ¿Cuál apocalíptica batalla de triunfos ciclópeos? Con tu garganta de quimérico monstruo planetario, espías el incandescente fuego semilla del magmático núcleo planetario. Y con una fertilizada columna de vitales elementos, beneficias a la atmósfera, a los seres, a la flora y a la energía. Oh, intimidantes explosiones del Averno. Oh, sempiternos bramidos del orco, abismo. Oh, implacable y crepitante creación de mitos vivientes. Acudid en nuestra fuerza y venced al peligro. Entonces, una paz sublime aparece del cielo. Iluminando de belleza pura e inmaculada el paisaje. Para descubrir, asombrados, tus ígneas creaciones. Incandescentes magmas derriten el congelado entorno. Coladas de lava, piroclastos y cenizas vuelan por doquier. Y una delirante pasión poética ambiental se desata. Tras el frenesí geológico en la divina montaña deseada. ¿Te gusta escalar sus fascinantes rocas, cúspides y cráteres? ¿Te deleitan sus inalcanzables encantos que tus ojos soñaran? De diosa nevada son tus nacaradas coronas, hermosura andina. Tras el ardiente show volcánico, la belleza deidad vuelve. Iluminando el encumbrado horizonte de exótica magnificencia. Revélame, ¿te agrada escalar sus voluptuosas cimas? ¿Te complace recorrer sus deslumbrantes y ricas bocas? ¿Anhela sentir el éxtasis logrado en sus cimas?
¿Te gusta el frenesí? ¿Del triunfo sensitivo y espiritual a la vez? Entonces, la diosa del paraíso se vuelve tuya. Y el nirvana de su primavera se despierta, cual Edén. Para que goces sus encantos de exquisitez paradisiaca. Más allá del bien y del mal, más acá del amor por la tierra. Y recuerdo los tiempos felices en el vasto jardín lácteo. Donde crecen flores y frutos en la esmeralda dehesa. Es aquí donde el cielo con la tierra fundan traslúcidas atmósferas de encanto ambiental para bien de los seres. Refrescantes y cristalinos manantiales avalan la fecundidad. En la dilatada sabana esmeraldina, húmeda, cetina y relajada. Entonces, la diosa muestra su gran obsequio de productividad. La singular y entretenida productividad policromada sobre la esmeraldina tierra fecunda. En una reserva sabanera, como verde mar hasta el confín. Y una vista hermosa entre el azul del cielo y el fresco verdor. Si la fortuna posó tus ojos viajeros en inalcanzables. Si la suerte y el destino te posó en la sabana de la Vía Láctea. Bellos paisajes imposibles de otro mundo te esperan. Como escenarios ideales para tus más extravagantes sueños. No es un imposible, ni tampoco un espejismo. Es la bellísima, fértil y turística sabana de la Vía Láctea. Blancanieves, diosa y hada primaveral, eres. En tierra de laboriosas, encantadoras y talentosas gentes. Vuestra pasión ambiental sea por siempre bienvenidos. Poema, La Pasión de la Diosa, inspirado por Antonio Bolívar, Campiño Montenegro, en la tierra natal y declamado por las voces del mundo para el universo. Gracias a todos.